Kua puta te whakatau i te Minita i ngā Take Mātauranga i a Hēkia Parata hei te kōwhiringa pōti a tērā tau, ka wehe ia i te ao tōrangapū. Nō te tau 2008 i uru atu ai ia ki te Whare Pāremata, nāwai rā ka noho hei Minita i ngā Take Mātauranga, me te aha, piere nuku ana tērā. Kia ahatia, nei rā te titiro whakamuri a Eruera Rerekura ki ngā rā tōrangapū o Hēkia Parata. Well, kia ora everyone. Happy to take questions. E ara i te mihi poroporoāki, e pānui whakamōio kē. This is not a valedictory, this is just a notice of intention, so I am carrying on with the work programme that I have. I ngā waru tau kua ori, ahakoa ngā piki me ngā eke, Nāna ngā whakataunga nui e pā ana ki te mahi mātauranga. I am very pleased that we have seen the lift in Māori and Pasifika achievement, however we've also seen lift overall. Heoi, i roto i ana mahi i wero ia ia mō tōna tautoko ake i ngā kura tūtohinga. Some are being funded up to $40,000 per student in the first year. But I would invoke your Deputy Leader's advice to compare apples with apples. Kāre ia i te mataku ki te wero i ngā whānau. Ehara tēnei mahi mā te kāwanatanga anake, mā ngā whānau hoki hei tautoko ā rātou tamariki mokopuna. Ahakoa e kaikōrero Māori ia, kāore ia e whakaae ana kia utaina te reo hei kaupapa whakature ki te marau mātauranga o te motu. Ko tētehi o ngā tino whakataunga nōna, ko te katinga o te kura kōine o Turakina. Āe, ka kati te kura, ā, hei te mutunga o tēnei tau. The girls, you know, they cried as, as you would, um, or as we expected. E maa tonu ngā piki me ngā eke mō tēnei minita, engari ei tērā tau ka riaina. Kua tau taku manawa, ā, koinei te wā whakaoti ahau tēnei mahi. By some time next year I will have committed nearly 10 years of my life to politics. It's something that I've wanted to do and I've done with 200% energy and passion. I te mutunga iho kāore ia mō te wā kē atu ka ā ia a tērā tau, engari kāore e kore ka tino whakatā ia ki te taha o tana whānau. Iriwiri Rerekura, Te Karere.